Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. It's good to see everyone. This is the time when we all meet. Some of us meet during the week, but we all meet now. And it's really wonderful to scroll and to see all the faces. Some of us are in celebration, some of us are in mourning, and some of us are neither celebration nor mourning, but we're all together here. And it's really good to be together. To welcome Shabbat, we're going to start on page 10 with Yedid Nefesh in Lev Shalem, or in page 252 in Sim Shalom. Yedid Nefesh Avarachaman Meshoch El Ritzonach Yarut Avtach Kimo Ayan Yishtachaveh El Nun Hadarach Geralo Yedidutach Mino Fetzu Bechotam Higalena Ufros Aviv Alai Et Sukat Shelomach Eretz Mikvodach Gilam V'ani smecha bach Maherahu Kiva mohen Bechonei Hi me'olam
his wonderful, amazing, celebrated book, The Sabbath, Heschel tells us that at the beginning, time was one, eternal. But time undivided, time eternal, would be unrelated to the world of space. So time was divided into 7 days and entered into an intimate relationship with the world of space. With every single day, another realm of things came into being, except on the 7th day. The Shabbat was a lonely day. But with all its grandeur, the Shabbat is not sufficient unto itself. Its spiritual reality calls for companionship of humanity. There is a great longing in the world. The 6 days stand in need of space. The 7th day stand in needs of us. Each day of the week is associated with something in space, and that's what we celebrate in the Psalms that we're about to enter into now, for each one of the days of the week. One day of the week associated with light and darkness, the other one with the sky, another one with the earth and the dry land, with the animals, with the fish of the sea, with the trees and the fruits. But the Shabbat is for us. The Shabbat is the day where we feel at home. We need the Shabbat and the Shabbat needs us, says Heschel. We are and we live in the world of space. And 6 days we toil in the world of space. But when we enter into Shabbat, we come home. Because at the essence, in the center, the core of our being, we are spiritual beings. And this is where we belong, on this day. And so as we enter into the Psalms and celebrate the week, and then we come to Lecha Dodi and Mizmor Shir Le'Yom HaShabbat, we make the journey back home, to the center of our being, where Shabbat lies and where we lie in it. Page 11, Lechu Neranena, page 254 in Sim Shalom. ונרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נהריה לו. ונרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נהריה לו. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, מטורפות הרים לו, אשר לא הים והוא עשהו, ביבשת ידיו יצרו. בואו נשתחווה ונפרע לדברך, לפני אדוני עושנו. ונרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נהריה לו. כי הוא אלוהינו, ואנחנו עם מריתו וצאן ידו היום. היום אם בקולות תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר אשר ניסוני אבותיכם בחנוני, גם ראו פעולי. 40 שנה אקוד בדור, ואומר עמתו אל לבבהם, והם לא ידעו דרכי. השפעתי באפי, אם יבואו אל מנוחתי. נרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו,
נקדמה פניו בתודה, בזמירות נגיע לו. שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים לבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, אדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני עוד עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו אדוני כבוד שמו, שאו מנחה בואו לתפילותיו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, הילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, הבדיקון תבל בל תימוד ידין עמים במישרים. ישמחו השמיים ותגל הארץ, יראה הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ואמין באמונתו. Rai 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 We're on page 15. Adonai malach tagelah. 256. ישמחו עם רבים ענן ורפל סביבה, צדק ומשמע מכון כיסו. אש לפניו תלך ותלהט סביב שריו. העירו ורקב תבל רטה ותחיל הארץ. הרים כדון הגנמס ומלפני אדוני ולפני אדון כל הארץ. יגידו השמיים צדקו וראו כל העמים כבודו. יבושו כל עובדי פסל, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמה ותשמח ציון, ותגלנה בנות יהודה, למען משפטיך אדוני.
כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאות נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שינו רע, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. אור זנו לצדיק ושלישרי לב שמחה, שמחו צדיקות באדוני והודו לזכר קודשו. page 17. 256. מזמור שיר אדוני שיר חדש נפות, כי נפלאות עשה הושיע לו ימין עזרו קודשו. הודיע אדוני את יהושעתו לעיני הגולים, גילה צדקתו, זכר חסד אמונתו לבית ישראל. ראו קרב סעד את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני כינור בכתינו כל זמרה. חצוצרו וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני. ירעם הים ומלוא, תבל ויושב ובא, נהרות ימחאו חב יחד, הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק, ועמים במשרים. page 19. 58. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרום תנת הארץ, אדוני בציון גדול ולעם כל העמים. ידעו שמך גדול ונורא קדוש הוא, ועוז מלך משפטי ואתה כוננת משרים משפט וצדקה ויעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהי השתחוו לאדוני על קדוש הוא. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו, אתה עניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Page 260. 21. מזמור לדוד, אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני אהבון מאוד,
Avul Adonai kevod shemo. Avul Adonai behadrat kodesh. Kol Adonai al hamay el hakavon hirim. Adonai amayim. Kol Adonai b'koach. Kol Adonai be'adar. Kol Adonai be'arazim. Vayishaber azayah Lebanon. Vayakidem kemo hegel Lebanon v'Sirion. Kemo ben Remim. Kol Adonai chotzev lavodesh. Kol Adonai yachil mihar. Yachil Adonai Kadesh. Kol Adonai yechad elayalot. Vayechesov yeharot uvechalo. Kolo omer kavon. Adonai lamaol yashav. Vayeshev Adonai melech le'olam. Adonai on Adonai yivarech et amo v'shalom. Shabbat shalom. I hope. Did you know that there were actually 7 books in the Torah? According to a passage in the Talmud in Shabbat, the book of Bamidbar is not 1 book, but 3. This mysterious statement originates actually in this week's parasha, Behalotecha, which includes the famous verses, Vayehi bin Aaron, Vayomer Moshe, Kumu Adonai v'yafutzu aivecha, v'yanusu misanecha mipanecha, and Uvenucho Yomar Shuvu Adonai, Revavot Alfei Yisrael. When the ark was set out, Moshe would say, Kuma, advance Adonai. May your enemies be scattered and may your foes flee before you. And when it halted, he would say, Shuva, return, O God, you who are Israel's myriads of thousands. These 2 verses are bracketed. If anyone has ever seen them in the Torah, they're bracketed by 2 upside down nuns, the Hebrew letter nun, and therefore are considered to constitute a book in and of themselves. What you might say is the smallest book in the Torah. Some traditions hold that this little book is in its wrong place and should be placed earlier on in the book of Numbers, in the census of the counting of the Levites as they carry the Mishkan. Others believe it's a remnant of the prophecy of Eldad and Medad. And still others consider it a disruption of 2 moments of the failures of the Israelites in the book of Numbers, of which there are many. However, my favorite teaching on this littlest book of the Torah is that in these 2 verses contains the very essence of the Torah itself, held in the 2 main commands, Kuma and Shuva. The first verse we know very well. We say it every time we take the Torah out of the ark, something which we are missing profoundly these days. Rabbi Samson Raphael Hirsch teaches that Moshe was aware that enemies would rise up against the Torah from the moment that it was given, that its demands for justice and love were bound to antagonize aggressors and tyrants and stand in the way of their design.
So from the very beginning of the giving of the Torah, it was known that there would be those in our midst that it would oppose its teachings. And therefore it commands, rise up, with the bringing of the truth of the Torah out into the desert, with the traveling of the Mishkan. Or some might say we actualize that when we parade the Torah through our sanctuary in our own time. We affirm the Torah's essence, which is the pursuit of love and justice. And when lived out, when that pursuit of love and justice is lived out, then we will scatter the enemies away, allowing the good and the holy to triumph over evil and hatred. Therefore, just as the Torah is carried forward, we too are asked to kumu, rise up, and hold that essence close. The second verb, of course, is shuva, return. When the Mishkan stops, when it stops traveling in the desert, we are beckoned home. Shuva, return. And of course, at the Torah's essence is the call to tshuva, to return to our essence, which Roly spoke about before, that Shabbat is that too. We are beckoned home, to return to our essence, to make amends, to strip away all the ways we have strayed from our path and our purpose, and come home. Shuvu, return. In these times with so much unrest, particularly in our country, although there have been a few good wins this week, I just want to say, in all that unrest, in all that rising up that has happened, there's been some really profound, quick change, which teaches us how important it is to rise up. It's so important to remember that this little book holds such a profound truth, that the essence of this tradition is compacted in very small ways, bracketed by these two nuns, that it is with love and justice and repentance that we will find our way through. We need not to have to parade the Torah out of the Aron HaKodesh, the Holy Ark in our sanctuary, although I know we want to be there and watch it parade out. But we have to kumu. We have to rise up as a people, to rise up to love more deeply, to pursue justice more fiercely. And in these moments of unrest and uncertainty, we are also called to shuvu, to take stock of the ways we need to own our own failures individually and collectively as a people, and also collectively as a nation, to commit to the transformation and come home. And if Shabbat isn't a day of all those three things, love and justice and dignity and coming home, I don't know what is. And so in these little verses in this tiniest book of the Torah that we meet in this week's parasha, that's a little book that I think we'll want to read over and over again. We're going to, before L'Chadodi, just have a couple of moments of music, of beautiful playing by Dan and Ismail and Satoshi, since the gratitude to our essential workers is in just 2 minutes.
So I'll invite everyone to please rise and give our gratitude to all those who are putting their lives on the line and in the pursuit of love to care and heal. Lecha Dodi, page 262. Page 23. Shabbat Kabbalat Shamor Bezachor Belibur Echad Ishmi'anu El HaMechuchad Adonai Echad Shmo Echad Shem Ultiferet Beli Teila Yararai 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 Chadodi Likrat Halal Yababai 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 Enei Shabbat Kabbalat Ahai Likrat Shabbat Lechu Venelcha Ki Rai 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 Ki Mekor HaBeracha Hayai Merosh Mikadem Nesucha Hayai Sof Maaseh B'machashavat Echia Yababai Yababai Yararai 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 Lecha Dodi Likrat Kala Yararai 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 Enei Shabbat Nekabelat Mikdash Melech Ir Melucha Umitzei Mitoch Hafecha Rav Lach Shevet Be'emek HaBachar Ve'hu Yachmol Alaychem Lai
Ya baba ya baba ya baba ya baba ya ra ra lecha dodi likrat kala ya ra ra ya baba ya baba ya ra ra hey Shabbat le Kabbalat. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בהתהלכמי. קורבן נפשי גאלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בא אורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי. כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יחסו עניי עמי. ונבנתה עיר אנטילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסי, ורחקו כל מבעלי העיר, יסיס עלייך אלוהיך, נשוש חתן על כלה. דידי די די דה, דידי די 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 לך דודי, דידי די די יה, דידי די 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 לקראת כלה. איי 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 דידי די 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 פני שבת, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על ידיש בין פרצי ונשמחה ונגיד די די דה, דידי די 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 לך דודי, דידי די די יה, היי ני ני לקראת כלה, היי ני ני דידי די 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 פני שבת, פני שבת נקבלה. בואי
בשלום, העטרת בעלה, גם בשמחה ובצהולה, תוך אמוני העם סגול, בואי חלה שבת המלכה, ניני ניי ניי ניי, ניני ניי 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 לחלולי, ניני ניי ניי ניי, היי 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 היי, לקראת כלה, ניני ניי ניי ניי, היי היי היי, פני שבת, פני שבת נקבלה, היי ניי היי ניי ניי, ניני ניי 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 ניי, ניני ניי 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 ניי, ניני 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 ניי ניי ניי, ניני ניי ניי לחלולי, ניני ניי ניי לקראת כלה, היי ניי, ניני ניי ניי פני שבת, פני שבת Shabbos. Shabbos. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, page 266 in Sim Shalom, page 27 in Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, להסור בלינה ולהיגיון בחינוך, ימחתני אדוני בפועלך במעשה מגד למעשיך אדוני מעומק שירותיך, ישבע לא ידע וכסי לא יבין את זאת, ויפרוח לשם כמו עשב יציץ מפול יבן שם דם עדי עד ותמרום לעולם אדוני, כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יבד יתפלו כל פול יבן כי הם קרני בקלות ובשם הרענה מתה ותני בשולי וקמים עלי מרים תשמענה אוזני, צדיק תמר יפרח כרז בלבנון שתולים בבית אדוני וקצר. עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. page 29. מלאך כבוד לבש לבש על תיקון תיבות. ביתך נהנו מאוד, לביתך נאו הקודש, לביתך נאו הקודש, אדוני לאורך ימים. We now take a moment before the recitation of Mourner's Kaddish to mourn those in our community who've had a loss this week, of which there have been many. We mourn the death of our beloved member, Rini Ratchik, and extend our sincere condolences to her wife, Judith Trachtenberg, and I believe her sister, Corey, and
her husband Scott and their son Eli are also on. So we're sending lots of love to you in Minneapolis. We also want to extend our sincere condolences to Lowell and Deborah Kirshner and their children Max and Shira on the death of Lowell's mother, Cynthia Kirshner, to Nancy Tepper on the death of her aunt, Evelyn Zuckerman, to Regina Zimmerman and her daughter, Abby Moseson, and their entire family on the death of Regina's father, Manuel Zimmerman. He's going to be buried in the coming week. And to Shula Wiener and Dov Broner and their children, Danielle, Ariella, and Michael, and their entire family on the death of Shula's mother, who will be buried also in Israel this coming week. So we're sending love and nechama and comfort to all of you. We invite those who are mourning or marking a yahrzeit to type in the chat those who you're saying Kaddish for. So we'll give everyone a moment to do so, and then turn to page 268 in Sim Shalom, and on page 27 in Lev Shalom. Is it 27? Not sure. Page 30. 30, sorry. I invite those who are saying Kaddish to please rise and to recite with me. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברה קראותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. Amen. Amen. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשם בריחו. בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. Amen. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Amen. המקום ינחם אתכם בתוך שער אבני ציון וירושלים. May God comfort you together with all the other mourners, Zion and Yerushalayim. We now turn to Hadlakat Nerot in the Shabbat. We're excited to have the Weiss family be lighting candles. Paula Weiss and Jeff Weiss and their son Eli. Paula serves on our board. Eli is a triumph in the team program. And go for it. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav, v'tzivanu lehadlikeh Shabbat. Amen. Amen. Thank you. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So if there are any children around, you can invite them in. Here's some. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרב בהם שמי, ושם אבותיי, שם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב, וידגו לרוב, בקרב הארץ.
I'll need a lot of blessings these days, and so if there's someone in your home, you want to put a hand on their head, and if you're alone, put a hand on your heart. We're all looking for blessings. Yisimech Elohim kesara Rivka Rachel v'layas. Yisimcha Elohim ke'Ephraim u'chemenashe. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav avelecha v'yikunecha. Yisa Adonai panav avelecha. Yasem lecha. Shalom. Amen. Nice haircut, Aiden. I'm the hairdresser. This is hard times. Okay. Shabbat shalom to everyone. We want to say Mazal Tov. On Thursday at Morning Minyan, we had the great blessing of having Moshe Samuels and his wife Rachel with us to name their daughter. Moshe was our former Shaliach and Director of Israel Programs, and they've waited a very long time for this baby. And now she is named Alma Ruth Singer Samuels. So Mazal Tov to them and their entire family. We also want to give a Bruchim Aba'im. We're joined this Shabbat with the cultural leadership students on a virtual transformational summer journey to New York City. So we're glad to have you with us this Shabbat. And tomorrow morning at 10 o'clock, we'll be live streaming services from the sanctuary. And tomorrow night at 9:20, we'll gather for Havdalah and Mariv. Actually, we're going to be switching this week since Shabbat ends so late to start with Mariv and then end with Havdalah. And now Beth is going to put up a little slide. On Tuesday night, I think many of people know that we're supposed to have a celebration fundraiser in May, of which we didn't have. And given all that we've been through collectively as a community and what really all of us have been through as a world and as a nation, we're going to really just be having a beautiful celebration of community on Tuesday, June 16th at 6 o'clock. It's at a time we hope that is available for everyone to come, children, elders, families. And it's really just going to be a beautiful celebration of community, of some of the extraordinary moments that have particularly happened over these months, and the ways that this beautiful community has come together to celebrate, even mourn, and hang together in these really challenging times. So we hope everyone will join, BJ members on Zoom, and it will be live streamed as well. So we hope you'll join us on Tuesday at 6 o'clock. Finally, we'll end with Shalom Aleichem on page 722 in Sim Shalom. 73. Shalom Aleichem, Malachei Yasharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. נידי נאי נאי נאי, נידי די די די.
Dee da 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 da. Ay da da da. Dee da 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 da. Dee da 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 da. Oh, dee da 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 da. Dee da da da. Dee da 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 da. Mi melech malchei amlachim kadosh baruch hu. Shabbat shalom. I'm gonna now give a chance for everyone to say Shabbat Shalom. So we'll put it to gallery view so everyone can see everyone. And we first want to give a huge Asher Koach to Dan and Ismail and Satoshi and Demetrios and Beth. And also give everyone a chance to use their mouth to say Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat Shabbat shalom. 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 Shalom.